kepada Allah SWT. Duduk di dalam liang lahat pun sendiri, kubur sendiri. Nah, itulah maksudnya hakikatnya kita bersendiri. Ya, walaupun secara jasmani hanya kita berhimpun dengan manusia dan hakikatnya kita bersendiri. Nah, kita perlu belajar untuk memahami hakikat bersendiri. Kemudian kita membina hakikat bersendiri itu. Dan kemudian kita menikmati hakikat bersendiri itu. Ini semua kita kena belajar. Kita kena belajar. Kita kena bagi kita reti. Nah, jika tidak, kita tak reti. Kita tak merasa kita always, sentiasa dikelilingi kita dikelilingi oleh orang. Sentiasa kita dikelilingi oleh apa yang kita perlukan. Kita akan rasa macam tu. Nah, ketika itulah kita gagal. Kita gagal untuk kembali kepada hakikatnya yang ada kita dan Allah. Allah dan kita. Kita gagal. Padahal itulah hakikatnya, betul kan tahu? Betul kan? No. Yang ada diriku dan Tuhanku. Mana ada kita akan pandang orang lain, tak ada. Allah habaq dalam Quran terang-terang. Kita tak akan pandang orang lain. Bangkit di depan Allah. Kita tak akan pandang siapapun, apapun. Aku dan Allah, Allah dan aku. Faham ini? No, kita tidak akan terfikir apapun. Dikatakan bahawa kalau ibu itu sedang mengandung, keluar anak pun dia tak peduli. Keluar dia lah. Kan? Keluar anak kan ada tali pusat. Dia nanti heret tali pusat, heret sampai putih pun dia tak peduli. Itu maksud untuk menjelaskan kepada kita alone. Seorang diri yang ada sebutkan tadi. Nah, itulah hakikatnya kita. Dan kita perlu belajar dan belajar dan belajar sampai kepada perkara-perkara ini. Kalau istilah klasiknya dia kata meresap ke dalam diri kita. Itu istilah klasik. Istilah kita sekarang ni sampai kita memahami dan boleh menjiwai perkara-perkara itu. Kenapa? Karena itulah hakikat. Mana ada isteri, suami yang kekal dengan isterinya sampai bila-bila. Mana ada isteri yang kekal dengan suaminya sampai bila-bila. Tak ada. Dia berakhir dengan mati, dia berakhir dengan begini. Nah, jadi, tuan-tuan, muslimin-muslimat yang dirahmati Allah, apa yang kita sebutkan ini adalah pengajaran untuk kita. Ya. Pengajaran specifically, khususnya, kerohanian, rohaniah yang sedang kita bina. Nah, semua tu nak kena ada. Kan? Ditafsirkan oleh rohaniah kita sendiri, bukan orang lain. Rohaniah kita yang akan menafsirkan hal-hal itu. Ya, disuluh dengan ilmu rohaniah, kerohanian yang ada pada kita. Mudah-mudahan dengan limpah rahmat Allah SWT, hal itu menjadi ilmu, hal itu menjadi terang sebab disuluh, dan hal itu akhirnya menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Tak tengok kitab, cakap banyak. Okey, mari kita tengok kitab kita. Kita tengok tuntunan Maulana Mursyid kita terkait dengan topik sombong dan takbur ni. Jadi kita baca dah tadi, kita sebenarnya kena sambung baris ketiga tu, awal kejadianmu. Tapi kita baca, kita baca balik tak apa. Katanya, kata Maulana Mursyid kita, wahai kaumku. Nah, ini orang Arab ni dia jadi biat, dia jadi orang panggil apa ya, jadi tabiat dia. Dia bercakap ni kadang-kadang macam tu. Mewakili kabilah pun disebut kaum. Mewakili bangsa dia pun disebut kaum. Kalau bangsa dia satu hal. Kadang-kadang mewakili kabilah pun, mewakili keluarga pun disebut kaum orang Arab. Kan? Dia jadi, itu bentuk percakapan dia, budaya, culture dalam konteks dia berkomunikasi. Kan? Itu biasalah. Itu perkara biasalah. Kita hak tua berjanggut ni dia panggil anak. Dia tak pelik dalam Arab ni. Dia tak pelik. Kan? Sebab apa? Sebab setiap guru akan memanggil muridnya anak. Ini dalam konteks komunikasi Arab. Kita piduk dalam majlis dia. Dengan kita kali dipanggil anak. Kan? Ya benati. Ya bni. Dia cakap Arab tu dia panggil anak kita tu, mami.
Kalau mami piduk dalam halaqah-halaqah majlis ilmu dia kan. Tak kira lah Syekh Wahabi ke Syekh apa kan. Tak kira lah. Zaman lah ni. Kalau dia nak panggil, dia panggil kita. Dia panggil, ya ni. Wahai anakku. Minin. Bila dia kata minin, bunyi in ke ujung tu, abang Malaysia. Itu dah. Dia baru seperasan. Baru masuk dalam majlis tak? Nah, sudah. Dia tak tanya banyak lah. Kalau mami duk goreng, ngongek. Dia tanya. Betul lah. Saya tak hati mula-mula. Saya goreng. Dia tanya macam-macam. Naik selawak je pun. Tu. Okey? Itu sajalah. Kita abang kata, kita berkenal dengan culture, budaya, komunikasi orang Arab. Dia tak kira. Padahal kita tua menyanggut, dia muda je pun. Dia panggil, wahai anakku itu. Ada kelebihan, ada pro kontranya lah kita kalau nak bincang tentang itu kan. Kalau dia panggil kita anak pun dalam konteks seorang murid dengan seorang guru, itu lebih menguatkan hubungan. Ya kan? Kalau kita belajar macam saya sebut dah dalam muzakarah kita, kalau kita belajar kitab Jala'ul Khawatir, kitab lain mungkin di sikit-sikitnya. Tapi Jala'ul Khawatir itu dia khusus maksus. Nah, tentang hubungan seorang murid dengan seorang guru, khususnya dalam kerohanian, adalah perkara yang sangat penting. Ya. Bila kita bercakap tentang dia bahasa kerohanian ini dipanggil, ada kalanya dia panggil mendaki. Istilahnya mendaki. Kita sedang naik. Rohaniah kita sedang naik. Istilah kita tadi kita sebut berkembang aja. Memadai itu, kan? Sangat-sangat penting. Hubungan itu sangat penting. Ya. Jadi kita tak sampai perbincangan di situ lagi, cuma nak sebut je. Jadi bila kita balik kepada fakta tu, itulah dia. Asalnya, muasalnya itu. Jadi hubungan tu, ya kan? Bukan macam hubungan jasmani. Jasmani pun ada. Kalau hang lemah takkan aku nak terjun pembi mati pun mati lah, jangan aku mati lah. Itu jasmani hang lihat kan? Normally akan berlaku macam tu lah. Di mana-mana pun. Kita bisa tengok rumah terbakar. Kita pun terkejut. Apa halnya kayu rumah terbakar? Kita pun rumah terbakar biasa. Sabar. Tenang. Jangan duk masuk. Rupanya dalam ada budak. Kita pun tak tahu, tiba-tiba keluar satu hamba Allah peluk budak. Dia terbakar di belakang. Kan? Jadi keadaan jadi macam apa jadi? Kerai beku. Yang kawan tu lari dengan api tengah belakang. Tak bodoh nama dia. Kenapa jadi begitu? Kerana tidak ada persediaan rohaniah. Dia tak feel apa yang sedang happen. Apa yang sedang berlaku. Pakat jam kaku. Terbodoh. Tiba-tiba datang seorang hamba Allah. Tolak tundram. Pecahkan tundram dalam tubuh simbah. Selamatlah. Cuma cedera saja orang yang berkorban. Nyawa dia masuk ke dalam, ambil budak tu keluar. Budak selamat. Orang yang tu belakang dia terbakar. Ya kan? Kita pun baru sampai pada masa tu. Jadi, kita nampak, Masya Allah. Jadi, di situ ada pelajarannya yang kita dapat. Apa pelajarannya? Macam kita sebut ni lah. Ya kan? Jadi, kita sedang cerita, itu pelajaran. Orang yang rasa, dia akan sekalipun dalam api, dia akan terjun. Orang yang tak ada rasa, duduk kaku jam. Nampak apa. Itu keadaan. Ya kan? Orang yang baru datang, tak ketahuan hal apa langsung. Apa jadi weh? Jom. Ya. Dalam rohaniah macam tu juga. Orang baru nampak. Cerita. Ni. Orang yang dah nampak, ada banyak perkara yang kita kena terukar. Orang yang dah sampai kepada sekurang-kurangnya satu tahap yang paling rendah. Nah, dia akan melihat sisi-sisi betapa buruknya aku, betapa kurangnya aku, betapa tidak elok. Begitulah. Ya, kerohanian. Okey. Jadi katanya kita sedang bercakap tentang budaya orang Arab cakap. Nah, Syekh kita kemudian katanya, jauhilah sikap sombong dan takbur. Ini kita bincang sedikit sebanyak, kita bincang lah. Kita bincang, tetapi hakikatnya tuan-tuan muslimin muslimat bincang pada dulu-dulu kala lagi, masjid, surau
Semua duk abang. Jangan sombong, jangan takbur, jangan sombong, jangan takbur, jangan kita... Itulah perbincangannya kan. Di masjid surah khususnya para guru, para ustaz yang mengajak tasawuf amali ini. Bila dia mengajak tasawuf amali, dia baca kitab apa biasanya? Masjid baca kitab apa biasanya? Ha? Penawar bagi hati. Sebagai contoh, dia baca penawar bagi hati. Dia akan bercakap. Persoalan besarnya, sombong dengan takbur ini bukan sifat jasmaninya. Itu persoalan besar. The major point, sombong dengan takbur ni bukan sifat jasmaniah. Boleh faham dia sebut? It's not a physical. Dia bukan perkara fizikal. Dia perkara spiritual. Dia perkara rohaniah. Dia perkara, kalau kita sebut dalam konteks disiplin dia, dia adalah perkara rasa, dia adalah perkara fikir, perkara akal, perkara hati. Dia adalah perkara tu. Dia bukan perkara yang jasmaniah. Jasmaniah bukanlah tak berlaku, dia berlaku. Kan? Tetapi, kalau konteks jasmaniahnya, konteks implikasi, kesan. Ya, kesan daripada sombong dan takbur itu. Nah, ini berarti akarnya, akar umbinya kepada sombong dan takbur itu adalah rohaniah. Betul? Nah, ketika kita nak repair, kita bukan boleh repair jasmaniah. Orang sombong sangat, dia akan lagi sombong. Betul? Jangan takbur sampai macam langsung, dia akan lagi takbur. Nah, itu tabiatnya jasmaniah kita. Ya kan? Kalau kita marah dia makan banyak sangat, mungkinlah dia kerana dia malu kepada orang lain dan sebagainya, dia pun lari. Tapi dia pergi belakang lagi, dia bantai pula. Dia pergi gedohok. Ya kan? Kita marah orang makan banyak. Apa makan banyak orang ni? Aku tengok 3 kali tambah. Dia pun slow. Okey. Pusing belakang gedohok lagi. Rupanya duduk tang gedohok tu. Duduk peluk. Itu dia konteks makan. Contoh kita katakan. Begitulah majas. Begitulah kita kiaskan. Nah, jadi kalau tak faham sombong, takbur, kita tak faham secara rohaniah, kita tak boleh nak repair. Kita tak boleh nak, istilah kita lah repair tu, istilah baru pula dah tu. Kita tak boleh nak, kalau kata-kata memusnahkannya, menghapuskannya, kita tak boleh buat. Kita tak boleh. Begitu. Seperti mana orang yang bukan doktor, kita cerita tentang perubatan. Kok perubatan kita ada seorang betulan. Kalau kita bukan seorang doktor, kita tak boleh nak treat. Kita tak boleh nak bantu bagaimana menyelesaikan satu-satu penyakit. Tak boleh, kita tak boleh buat aja. Kita merepet, meraban, musin ku ni. Okay, COVID tu kita merapu banyak nah. Hak nu kata telan buah kelapa sawit. Hak ni kata telan buah getah. Hak nu kata telan macam-macam. Kes COVID dia. Sampai kepada ni dapat sikit dia kata kita kena minum lemon hangat. Pula dah. Tak nak sampai kepada point. Itu pasal apa? Pasal yang bercakap itu adalah orang yang rohaniahnya dan jasmaniahnya tidak ada komunikasi, tidak ada toleransi, tidak ada kompromi dalam satu-satu keilmuan. Jadi kiasan itulah kita bawa kepada penyakit hak namanya sombong dan takbur ni sama aja. Macam mana nak treat sombong dan takbur itu kalau pertama sekali kita sendiri pun tak faham rohaniah, tak reti, tak tahu. Apalagi kita bercakap tentang Allah Subhanahu Wa Taala buka rohaniah kita untuk melihat keaiban diri kita yang perlu kita repair, yang perlu kita perbaiki, yang perlu kita bentuk. Apalagi tentang itu. Ya kan? Nah, demikian juga siapa yang nak boleh repair kita? Kalau dia sendiri, orang itu sendiri, orang yang nak bantu kita itu sendiri, tak terlibat, tak termasuk di dalam orangnya kerohanian. Dia tak nampak ujung pangkai.
Buat mana tahu, baru duk fikir nak buat lagu mana tahu, dia baru duk berteori, kau ni rebah tergulin dah. Misalnya. Ya. Dia baru duk berteori ya. Tahun pertama teori, tahun kedua teori, tahun ketiga berteori, tahun keempat berteori, tahun kelima berteori. Tak boleh nak present buat apa. Sampai mati dah kawan hak kita. Kita duk berteori. Kan. Ya. Jadi dia kena reti. Majasnya, kita, hak nak berubat kita pun kena reti. Dan orang hak nak berubat orang lain pun kena reti. Nah, macam itulah maksud jelasnya pada memahamkan sombong dan takabur. Jadi katanya, jauhilah sikap. Sikap bahagian daripada personality. Kalau dalam bahasa psikologinya. Ya kan? Personality. Tambah personality. Kepribadian. Ataupun dalam bahasa kita lalu duk guna ni syakhsiyah. Lah pakat duk guna syakhsiyah, dengar. Orang politik pun guna syakhsiyah. Syakhsiyah. Bahagian. Ya, bahagian daripada gambaran. Bahasa Arab disebut tasawur nafs. Sebahagian daripada gambaran diri kita. Jadi sebab itu orang boleh tengok, ni dia ni tak boleh buat kawan ni. Orang boleh tengok macam tu. Sebab dia ukur dengan personality. Kadang betul, kadang tak betul. Sebab itu Nabi larang zon. Kan? Sesungguhnya zon, sangka buruk itu, dengan makna sangka buruk itu dosa besar. Misalnya kan, Nabi larang zon. Zon Nabi larang, tapi personality itu adalah bahagian daripada hal kehidupan yang Nabi tak pernah halang tengok pun, parti pun. Kan? Parti. Boleh, tak boleh, dan sebagainya. Okey. Jadi, macam mana kita nak selesai masalah ni? Kalau balik kepada diri kita, kita kena reti ya. Kita kena reti, itu cakap orang utara. Nak reti nak buat apa mana? Kena belajar. Nak belajar nak buat macam mana? Baru datang dia punya syarat, dia punya sifat dan sebagainya. Benar tu. Ya kan? Apalagi dalam konteks kerohanian. Syukur Alhamdulillah, kita duduk belajar dah ni. Kita sedang belajar kerohanian. Umumnya kita sebut kerohanian. Kita sedang belajar kerohanian. Nah, artinya kita sedang belajar kenal baik buruk diri kita, bahasa mudahnya. Atau lebih halus lagi disebut, kita sedang belajar mengenal diri kita sendiri. Okey. Jadi kita pun belajar, syukur Alhamdulillah. Ya, kita belajar sikit demi sikit, sikit demi sikit, sampai kepada istilah sombong takbur ni. Nah, abang kata benda ni pun kena belajar. Kalau tak reti, kita nak berubat pun mana? Bahasa tadi kita sebut dah. Nak berubat siapa? Berubat diri kita. Dia janganlah duk fikir orang lain. Fikir diri kita. Tadi kita dah sebut dah. Aku dan Allah. Allah dan aku. Ya kan? Dalam konsep hakiki, konsep hakikat. Kita dan Allah, Allah dan kita. Tengah-tengah antara Allah dan kita itu agama. Itu menyelamatkan. Ya kan? Diri kita dan Allah. Allah diri kita. Tengah-tengah agama. Agama menyelamatkan. Ini disebut sudah. Kan jelas. Jadi, apabila kita bercakap tentang diri kita, nah ini berarti kita yang perlu faham sombong itu apa. Takbur itu apa. Sehingga kita boleh melihat dari sudut-sudut. Dari semua sudut. Bukan sudut-sudut ya. Kita boleh melihat daripada semua sudut. Sudut negatifnya. Sudut positifnya. Ya. Kita tidak menafikan. Ada kalanya kita perlu sombong. Nah, perhatikan. Ada kalanya kita perlu sombong. Kalau tidak secara rohaniahnya, secara jasmaniah. Datang musuh berkata kepada kita. Merendah-rendahkan kita. Kalau dilihat dari perspektif para sahabat Nabi, antara orang yang pernah berlaku sombong, ini antara banyak. Dia berlaku sombong dari sudut jasmaniahnya. Ada rohaniah ini urusannya dengan Allah SWT. Kan? Ketika tangannya dicantas dalam perang Yarmuk, kalau tak salah. Ja'far Sadiq. Ini dia bawa panji-panji. Disebut panji-panji dalam perang, dia tak sebut bendera. Sebut bendera ni dalam pilihan raya saja. Orang sebut bendera.
Dalam perang orang sebut panji-panji. Bendera adalah tanda menang atau kalah. Bendera adalah tanda jatuh atau masih berdiri teguh. Itu disebut panji-panji. Dialah pembawanya. Ketika tangan kanannya kalau tak salah tercantas, dia takut bendera tu jatuh, dia pindah ke tangan kiri dia. Tuh. Ketika tangan kirinya tercantas, dia takut jatuh bendera itu. Dia kepit dengan baki tangannya yang sedang berdarah. Ja'far Shadiq. Nah, dengan sombong dia berkata, selama mana bendera ini tegak berdiri, selama itulah agama Allah memenangi muka bumi ini. Dahsyat, kan? Tangan tiada sudah, Jul. Pindah ke sini. Kemudian pindah ke situ. Peluk dia sekuat-kuatnya. Kan? Sehingga dia tertombak di belakang. Musuh datang, tikam dia daripada belakang. Nah, ketika tikam dari belakang, ada seorang yang menyambar panji-panji itu, menculang. Lu tengok, tidak sedikit pun sombong kalau ditafsirkan secara itu. Faham tak? Nah, akhirnya Yarmuk dimenangi oleh umat Islam. Ya, baca bersejarahnya. InsyaAllah. Okey, jadi sebab itu, boleh sebutkan tadi, kita perlu memahami. Cuma kalau kita sebut dalam hal-hal, dalam perkara yang positif sebegitu, jika kita sebut sombong, mungkin tidak munasabah. Karena ada istilah lain yang mendahului sombong. Apa? Mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Betul kan? Nah, itu istilahnya. Tapi dari sudut perbuatan, nah mungkin sama saja, kan? Mungkin sama saja. Itu contoh. Jadi hal-hal sebegini kita perlu pelajari, perlu fahami. Kita individu, ya, perlu pelajari, perlu fahami supaya kita dapat menilaikan, ya, mana yang benar, mana yang salah, mana yang boleh, mana yang tidak boleh, sesuai dengan rohaniah yang sedang kita daki. Begitu. Dia tidak boleh hentam kromo macam kerabu. Kan? Betul orang ini tidak ada masalah, orang ini tidak masalah. Tapi datang orang yang ketiga mungkin dia masalah. Dia tidak boleh makan, nanti perutnya menyanyi, perutnya berdondang sayang. Ini hari plan mau makan kerabu perut, tapi tidak jadi. Tertidur, buah nangkanya tidak dikait. Jam. Okey, itu contoh. Kan? Ada orang ini dia boleh makan, ini tidak ada masalah. Macam Maulid. Berapa tahun sudah aku tidak makan pulut. Kalau mau makan mencuri-curi, tes-tes sikit-sikit gitu. Nah, sebab ada masalah. Nah, orang lain, tidak ada masalah. Hari raya saja pulut, dia makan ketupat, satu gantang pulut, dia makan. Dia seorang saja. Kan misi kan? Nah, misi saja, satu gantang pulut. Hari raya. Bilang hari raya, sambil nyanyi lagu raya dia. Selamat hari raya. Selamat saja ketul. Hari raya saja 2 ketul. Contoh. Okey. Nah, jadi kita ambil secara umum saja, iaitu Walid agak detail. Kenapa Walid detailkan di sini? Kerana inilah sifat yang membunuh rohaniah kita. Dia bukan membunuh jasmaniah kita, dia biarkan jasmaniah kita hidup, bagus, segar, bugar. Tetapi dia membunuh rohaniah kita. Inilah sifatnya, inilah racun utamanya. Racun inilah yang dipakai oleh iblis, laknatullah, dan sehingga Allah melaknatnya sampai hari kiamat. Nah, racun inilah dia pakai. Ya. Kalau racun ini diterjemahkan kepada minyak wangi inilah iblis pakai. Sampai hari kiamat Allah melaknatnya. Nah, kita jangan cuba pakai pada diri kita. Sikit pun jangan. Begitu. Kan? Apalagi banyak. Kita cuba sentuh pun jangan. Nah, jauhilah itu bukan bermaksud kau boleh pegang-pegang belik-belik. Bukan bermaksud itu. Jauhilah itu dengan maksud yang cukup tegas. Kalau diistilahkan dengan istilah Arabnya. Jauhilah. Berarti tinggal langsung buang. Baling jauh-jauh. Lempar dalam parit air acak. Seolah-olahnya begitu. Buang dalam kandang babi.
Campur dia bersama bangkai-bangkai busuk. Tanam di dalam tanah 200 kaki ke bawah. Nah mungkin itu. Kalau ada yang lebih jauh lagi, itulah maksud. Tanam dia di dalam 1000 kaki, 2000 kaki. Nah itu petroleum punya kerja. Itu kan. Faham tak? Nah bukan kau cuba-cuba tengok-tengok, perhati-perhati, kenyit-kenyit mata. Bukan. Bahkan kenyit mata kepada orang perempuan itu lebih rendah daripada sombong dan takbur ini. Bukan berarti boleh Bamizi kau angguk-angguk kepala. Ha? Aku takut dalam kenyit mata itu ada sombong dan takbur. Nah itu lagi bahaya, kau tahu kah? Ha? Sombong saja dalam itu. Akulah hero-nya. Sombong saja. Ha? Tiba-tiba datang hero lain, kona, potong di kona. Nah, nangis kau bawa tangga. Kau tahu. Okey. Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kasih kita pengetahuan ya, khusus sombong dan takbur ini. Nah, apalagi kita kaitkan dengan racun yang sangat kali 1000. Sangat kali 1000. Berbahaya. Dan racun ini membunuh, memusnahkan, menghancurkan rohaniah kita. Sebagian ulama khitab. Mereka memutuskan racun ini yang menyebabkan manusia jadi syirik katanya. Punca kepada manusia syirik. Nah kita setuju, kita bersetuju dengan ulama. Begitu. Antaranya adalah Junaid Baghdadi. Ya, Syekh Junaid Al-Baghdadi rahimahullah ta'ala. Kemudian dikembangkan oleh muridnya. Murid kepada Junaid Baghdadi. Imam Khusyairi rahimahullah ta'ala. Dalam kitab Risalah Khusyairiyah. Dia mencatatkan itu. Mencatatkan kata gurunya Junaid Baghdadi. Sebelumnya dipetik hadis Nabi SAW. Sila baca. Ya kan? Bahawa penyakit inilah, racun inilah ya, yang menyebabkan manusia kemudiannya menjadi syirik kepada Allah SWT. Nah, jadi kita sebut saja. Kita kaji. Okey. Kepada Allah Subhanahu Wa Taala, syirik, sombong dan takbur kita kepada Allah terutamanya. Dan terhadap makhluknya. Begitu juga sombong dan takbur kita terhadap makhluk. Jadi kalau terhadap makhluk itu pun kita jangan sombong, kita jangan takbur. Kecuali ada keperluannya. Kadang-kadang kamu orang datang sini, ya, dengar kami cakap-cakap dengan makhluk gaib. Orangnya tiada. Kami cakap macam orang gila saja. Nah, kami berhak untuk sombong kadang-kadang. Kami berhak untuk takbur kadang-kadang, tahukah? Itu saja. Jangan kamu orang datang komplain-komplain. Bilang jangan sombong dengan makhluk. Boleh cakap sombong-sombong. Ya, itu kami punya hal, bah. Kau mana tahu kami sedang buat apa. Begitu kan? Begitu. Okey. Itu terhadap makhluknya. Adapun makhluk Allah SWT itu umum. Ya. Umum ini berarti sekalian makhluk yang kita tahu, tidak tahu, kenal, tidak kenal. Macam-macam. Kalau dalam kaedah, dalam metod tauhid dia panggil mungkin. Mungkin. Bukan mungkin, bukan. Itu bahasa Melayu. Mungkin. Yang Allah boleh menjadikannya dan Allah boleh tidak menjadikannya. Nah, kalau demikian, berarti apa yang ada pun kita tidak kenal habis. Nah, mungkin ada dalam bayangan kita aliens. Ada apa? Aku selalu saya tengok gambar kapal terbangnya. Terbang orang rakaman begitu, rakaman begini di sana sini, aku selalu tengok saja. Kan, aku mau tengok yang turun daripada kapal terbangnya. Gambar itu belum ada. Kan, macam mana? Yang ada gambar-gambar itu kadang-kadang biasalah editan ini kan. Aliens. Macam mana? Jantannya macam mana? Betinanya macam mana? Rupanya macam mana? Semua aku ingin tahu itu. Tapi sampai sekarang belum jumpa lagi. Nah, apakah ada? Mungkin. Itu istilahnya tadi itu. Apakah benar? Mungkin. Istilah tauhid yang kita guna pakai itu. Nah, mau cakap tidak ada, mungkin. Nah, Allah berhak saja mengadakan apa yang dia mau adakan. Mau cakap ada. Nah, kita pun tidak pernah tengok. Nah, inilah keadaan kita dipanggil mungkin.
Okey. Jadi, semua makhluknya yang berdiri di atas dasar mungkin itu tadi. Nah, kita jangan sombong. Ya, kita jangan sombong, kita jangan takbur. Dikisahkan, ada kisahnya. Seorang aulia Allah Subhanahu wa taala. Tidak ingat bahawa ini zaman-zaman tabi'in, namanya tidak ingat. Dia berjumpa dengan sekelompok orang yang memerlukan pertolongan. Ya kan? Nah, mereka cedera, putus bekalan air dan sebagainya. Nah, kebetulan dia pun mau musafir, nah dia ada bawa lebihan air. Nah, dikasihnya, dibantunya obat. Nah, begitu kan? Nah, kemudian dia pun terus meneruskan perjalanannya, mereka pun. Nah, sampai di tengah perjalanan, dia sedang sembahyang zuhur, tiba-tiba dia merasakan ada orang yang sedang sampai di tempat dia salat. Pas kasih salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dia pun kasih salam pada orang-orang. Orang-orang ini ternyata tidak menjawab salam. Nah, dia mengatakan, aku bukankah kemarin atau 2 hari, 3 hari yang lalu aku bertemu dengan kalian? Ya, kami. Siapa kalian? Kami adalah syaitan-syaitan. Nah, terus mengaku saja. Nah, kenapa kalian datang menemui aku? Nah, kami datang untuk berterima kasih. Nah, berterima kasih mereka. Kemudian riwayat itu panjang ceritanya. Ya kan? Kemudian mereka menuntut belajar dan sebagainya. Wallahu alam. Kita cerita tentang, nah, kau berbuat baik dengan makhluk, kau berbuat bagus seperti mana diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk, nah makhluk itu juga akan berbuat baik kepadamu kecuali iblis. Nah, itu sangat jelas. Ya kan? Nah, kau berbuat baik kepada kambing, kambing nanti berbuat baik kepadamu. Tahu kambing mi, kau ingat sia-siakah? Kan? Nah, kambing mau buat baik macam mana? Boleh kita sembelih makan dia. Kau pikir dia makhluk yang tidak berdoa kepada Allah kah? Nah, kalau kau pikir begitu, nah itu tandanya rohaniahmu sebenarnya belum terbuka. Terbuka pun belum. Apalagi dapat melihat apa yang disebut sebagai sir alami, sir nafsi. Paham Mimi? Oh, begitu, Pak. Ya, nah kambing itu selalu saya berdoa pada kau Mimi. Kau kasih makan dia pagi-pagi. Nah, dia nampak kau saja, ya Allah, ampunkanlah dosa ini. Dia. Yang kecil-kecil itu lagi, Pak. Nampak kau bawa botol susu saja. Bawa botol susu lagi kah? Ada lagi? Nah, kau bawa botol susu saja, ya Allah. Jadikanlah makcik ini surga tempatnya makcik bilang. Nah, padan bah dia kanak-kanak kambing. Bukan. Okey. Kemudian katanya, kenalilah kemampuan dirimu sendiri. Ya, dalam teks Arabnya tidak ada perkataan kemampuan. Ya. Tetapi mungkin musannif, penterjemah ini dia melihat perkataan kenalilah. Nah, dia terpengaruh dengan kenal potensi diri. Nah, mengenali potensi diri ini adalah bahagian daripada perbincangan psikologi. Ya kan? Jarang diperbincangkan di dalam tasawuf, dalam kerohanian jarang. Potensi. Ya kan? Perkataan potensi. Nah, jadi teks asalnya apa? Kenalilah dirimu sendiri. Itu teks asalnya. Jadi maksudnya apa di situ? Seperti kita sebutkan sebelum-sebelumnya, belajar tentang dirimu sendiri, kenal dirimu sendiri. Baik burukmu di mana? Bagus tidak bagusmu di mana? Itu. Jangan kenai, baik kenai diri kita. Ini yang para ulama kemudiannya menyebut man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa kenal dirinya, maka kenal Tuhan. Ini bukan hadis. Majoriti mengatakan bukan hadis. Ya, tapi para ulama itu pun ada berbagai-bagai tahapan. Ada tahapan yang sampai dia alim tentang perawi hadis. Nah, itu haddasana 25 haddasana, 30 haddasana. Nah, kemudian haddasani, yang terakhirnya wa haddasakum. Baru aku riwayatkan kepada kalian.
Nah, itu Masya Allah, Tabarakallah semua. Ya. Nah, adakah orang begitu? Ada. Ada. Antaranya adalah Syekhul Hadis Maulana Zakaria Kandahlawi. Apa dia panggil itu? Dia mengasaskan jamaah tabligh di India. Kalau baca sejarahnya, nah dia adalah salah seorang. Kemudian siapa lagi? Nah, mau sebut banyak. Ya, sampai kepada peringkat ada yang dia boleh ingat 15 saja, 10 saja, 5 saja. Nah, Walid satu pun aku tidak ingat. Nah, baca begitu saja. Melainkan teksnya mencatatkan qala Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Nah, aku pun baca itu. Jika teks tidak mencatatkan, aku pun tidak tahu, tidak ingat. Tahu tak? Masya Allah, tabarakallah. Itu terkait apa? Kenalilah dirimu. Nah, itu kita belajar. Bila kita sebut tentang kenalilah diri, hakikatnya bukan banyak yang kita perlu kenal. Rohaniah dan jasmaniah. Itulah hakikatnya. Nah, kemudian apabila membelek, apabila kita membelek helaian itu majas. Apabila kita membelek helaian rohaniah. Nah, di situ kita akan jumpa banyak chapter. Ya, banyak bab. Dan kita akan berjumpa dengan banyak isu, banyak hal. Nah, kalau ditanya berapa bab Walid, aku pun tidak tahu. Walid pun tak tahu. Banyak mana babnya. Kerana dia melibatkan daripada hidup sampai kepada mati. Ya, dia melibatkan daripada hidup sampai mati. Rohaniahnya, jasmaniah, sama saja. Kan Jul? Nah. Faham tak? Nah, ada orang yang buka melihat rohaniahnya pada usia 40 tahun. Baru dia melihat rohaniahnya. Pada tanggal, kalau kita pakai masihinya, pada tanggal katakan 1 Januari tahun 2022, baru dia membelek helaian rohaniahnya. Itu majas ya? Boleh faham majas tu? Kiasan tu boleh faham? Ada orang tahun bulan Januari, 1 Januari 2022, tahun lepas. Baru dia mula membelek helaian rohaniahnya. Berarti baru dia belajar tentang diri dia. Umur dia ketika itu 43, 44, 45, mungkin 50. Boleh faham contoh tu? Ada orang yang tak belajar langsung sampai mati. Kan? Jadi dia tok siap masjid. Saya tok siap masjid. Oh, dah dah. Apa satu pun tak tahu. Dia tahu dia tok siap masjid. Masya Allah, tabarakallah. Sebab itulah kita jangan pelik dengan hadis-hadis Nabi SAW. Nabi satu hari duduk dengan sahabat. Ini kita cerita pengajaran. Ada orang yang sedang berniaga. Ada orang yang sedang bermuzakarah gitu. Ada orang yang sedang macam-macam aktiviti. Nabi tanya satu. Semua ni banyak ni. Hak mana yang terbaik? Banyak aktiviti. Hak mana yang terbaik? Sahabat pun yang tu, yang ni, yang tu. Kan? Yang pasar-pasar ni, hak terkait dengan pasar ni, sahabat kata semua mengaut. Nabi tunjuk, sahabat-sahabat tunjuk yang baiklah, yang muzakarah, yang itu. Yang dua orang bersembang tentang ma'ruf. Gitu. Kita tak. Nabi nak abang kata semua amal-amal ni belum tentu baik. Sahabat tanya dekat Nabi, kalau begitu hak baik mana wahai Rasulullah? Ceritakan kepada Nabi, tunjuk tu hak sapu sampah. Ya kan? Nabi tunjuk yang sedang sapu sampah itu, yang sedang membersihkan itu. Dia sapu sampah di jalan. Dia sedang membersihkan jalan. Dia sedang mengutip batu-batu yang berbahaya kepada kanak-kanak. Sedang. Ya kan? Dia sedang mengutip sesuatu yang boleh mencederakan kuda-kuda yang masuk ke dalam kawasan itu. Nah, sahabat Nabi kata, tu yang mulia.
Maksudnya dari sudut praktisi, dari sudut praktis hidup, bukan hang siapa, kedudukan hang apa, bukan. Ya. Sekalipun hang buat itu adalah sapu sampah cuci jalan. Ini pengaruh kepada bagus tidak bagus itu adalah rohaniah dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, tabarakallah, itu pengajarannya sangat besar. Oke, jika kita balik kepada hal kita, kenalilah dirimu. Nah, disitulah penting kita kenal. Penting kita, kalau tadi kita kaitkan dengan kenal sifat rohaniah, yang buruk namanya ini, yang baik namanya ini, yang perlu kita perbaiki ini, yang tidak perlu kita perbaiki ini misalnya. Kita perlu kenal. Nah, termasuk mengenali diri itu. Kita sebut sudah tadi rohaniah dengan jasmaniah. Jasmaniah pun kena kenal. Dengan kita jangan, kalau kita majas dengan majas Melayunya, jangan kita pakai baju, jangan kita apa dia? Pakai baju ukur sendiri inilah. Ukur baju badan sendiri. Ha, tu bahasa tu. Kan? Baju ukur sendiri. Kan pakai baju ukur sendiri ya. Apa dia kata tadi? Ukur baju badan sendiri. Ukur baju badan sendiri. Ukur baju badan sendiri. Hari ini ingat, esok lupa. Tumpul. Okey, itu. Majasnya itu. Jadi, kenapa ukur baju badan sendiri? Kenapa? Nah, itu termasuk di dalam mengenali diri. Itu kan? Mau buat baju raya, wah, aku saiz kau, bah. Aku saiz kau, bah. Aku saiz, pakai saiz kau, bah. Nah, kau sekali kau mau pakai punggung dulu yang Nanti kau pakai seluar dalam. Kau tidak pakai, nah. Kenapa begitu? Karena kau tidak ukur badan sendiri. Gitu kan? Ketika kau membuat baju. Nah, sekalipun itu majas, tapi pengajarannya sangat besar. Pengajaran. Jadi, apabila kita mengenali diri kita, nah di sana baru kita boleh sama ada kita mau grow up, kita mau berkembang. Ya, ataupun kita mau repair. Kita mau perbetulkan. Baru kita boleh lakukan itu. Ya kan? Ini termasuk rohaniah maupun jasmaniah. Sama saja keadaannya. Keadaannya sama. Rohaniah pun macam tu. Jasmaniah pun macam tu. Sama saja. Jika kita kenal. Jika kita tak kenal, kita nak berbetul yang mana? Tak tahu apa. Macam Walid dengan enjin. Nah, Walid tidak kenal. Ini namanya throttle. Nah, itu pun belajar daripada orang-orang yang cakap. Ini namanya muffler. Ini namanya plug. Ini namanya distributor. Ini namanya injection, fuel injection. Mana aku tahu semua istilah-istilah itu. Nah, belajar dari orang. Paham tak? Nah, tahu orang cakap fuel injection. Mana satu? Ini fuel. Oh, okey, tahu sudah. Nah, Walid jenis belajar sekali, tahu 10 kali. Sebab itu kalau aku repair, hancur enjin itu. Tahu. Okey, Pak. Jadi, poin kita tadi, kenalilah dirimu sendiri. Ya. Ini bukan cakap Walid, ini bukan cakap, Walid kirakan bukan cakap Maulana Mursyid. Ini langsung sebenarnya, baginda Nabi menyebutnya. Ya. Langsung sebenarnya Allah SWT menyebutnya. Tinggal lagi kita tidak dapat teks ayat mana. Hadis yang mana. Tapi tetap ada. Ya, pada Walid, tetap ada. Sebab ini adalah bagian daripada pengajaran teras baginda Nabi SAW. Nah, semestinya ada dalilnya. Ya. Nah, okey. Rendahkanlah hatimu, katanya. Nah, setelah kita kenal diri kita, nah kita belajar berendah hatimu. Nah, apa itu rendah hati? Tafsiran bagai-bagai. Kita ambil sesuai dengan kerohanian yang sedang kita pelajari. Rendah hati ini ada dua pemaknaan yang jika dirujuk, jika kita baca banyak kitab, kita akan jumpa dua pemaknaan.
Satu disebut khudu'. Ini istilah ini pernah belajar sudah ini. Sambung ya. Ini mau tulis. Khudu'. Macam mana nak tulis khudu'? Koma itu. Boleh bunyinya tu. Khudu'. Dia kena baca macam tu. Arabnya. Itu. Khudu'. Khudu'un. Okey. Lagi satu apa? Ini satu. Apa Mili? Inqiyadun. Lagi satu ya. Sebaik Mili menyelamatkan keadaan. Inqiyadun. Dia mesti sabit dua ini. Inqiyadun. Dia mesti sabit. Nah, itulah maksudnya rendah hati. Khudu' saja tidak memadai. Walaupun pemaknaannya ada tersendiri begitu. Ya kan? Nah, begitu juga inqiyadun saja tidak menepati. Sehingga para ulama berkesimpulan, ulama kerohanian ya khususnya berkesimpulan. Nah, rendah hati itu sama saja maknanya rendah diri. Rendah hati, rendah diri. Lazim disebut rendah diri. Ya, orang-orang kerohanian menyebut rendah hati. Ya, itu sisi orang-orang kerohanian. Nah, apa itu rendah hati? Jadi digabungkan perkataan khudu' wal inqiyad. Khudu' apa maknanya Mizi? Kau yang cakap tadi. Nah, itulah mengaji main-main lagi. Kau mau cari mana semua tu? Kau jalan round satu Sabah daripada Sandakan Kunak sana, Kunak. Kan? Ujung sana itu. Jalan kaki pusing satu Sabah sampai Beaufort, sampai sepitang rumah si Akil. Kau tidak akan jumpa satu orang pun menjelaskan kepada kau di sana. Khudu' itu apa? Inqiyad itu apa? Itulah susah tu, baru mau cari teks. Mau cari nota. Nah, aku mau dengar atul pula, atul. Betul. Nah, kasih tahu kami paci-paci ini. Khudu' itu apa? Belajar sudah kah, Atul? Belajar sudah kah? Sudah? Kau yang mengaku belajar sudah. Jadi cakap. Ini paci-paci ini mau tengok. Nanti dikasih bintang, Pak. Ini 5 star, ini 2 star, ini 1 star, ini star pun tiada. Taik bintang saja. Apa tu? Nah, itu jawapan yang paling canggih di dunia, Pak. Walid pun selalu guna juga dengan guru Walid dulu, Pak. Lupa. Nah, lupa mau buat macam mana itu, Allah pun sebut ada lupa. Nabi pun sebut ada lupa. Okey. Nah, Mimi. Aku rasa sudah jawapan itu sama dengan Atul juga kan? Selesai itu. Sekejap saja. Alina kau. Apa? Nah, tidak ingat. Alina tidak ingat. Yang lain lupa. Tidak ingat boleh dimaknakan lupa juga kan? Masya Allah, tabarakallah. Kenapa? Boleh tanya soalan di atas soalan. Kenapa kamu orang lupa? Kenapa kamu orang tidak ingat? Kau ingat ke rantau? Macam ingat saja aku tengok.
Try wah bagus. Okey. Hmm. Boleh barang tahu tapi kasih bagus sikit ya. Cari kasih bagus sikit nanti orang-orang awam itu pikir apa kau cakap ni ya. Kan? Nah, jadi Walid kasih pemaknaan mudahnya. Pemaknaan mudahnya khudu' itu adalah melapangkan hatimu untuk menerima sesuatu yang kau lihat, kau dengar. Nah, terkait semua itu. Melapangkan hati kita. Nah, melapangkan itu juga dimaknakan dengan terbuka, open. Orang sekarang cakap open. Open-minded, bilang open-minded. Mau menari boleh, mau apa boleh. Itu open-minded. Ya? Melapangkan hati kita untuk menerima sesuatu. Ya, sama ada yang didengar atau bukan yang didengar, sama ada membabitkan pendengaran, perlakuan dan sebagainya. Itu khudu'. Nah, artinya apa itu? Kalau ditafsirkan kemudian, dengar dulu bah. Begitu. Jangan terus-terus kau mau mengamuk saja. Dengar dulu. Itu di antara pemaknaan dan tafsirannya. Khudu' ya. Dan yang keduanya inqiyad. Nah, inqiyad apa kau sebut ini tadi? Rantau yang sebut, rantau kau juga. Si Mizi buang taik dia di dekat kau. Kau sebut. Nah, mengikut. Nah, itu makna yang paling asas ya. Rantau. Kau pun main ingat-ingat tembak-tembak begitu saja kah? Okey. Jangan main tembak-tembak begitu saja rantau. Mau jadi tuk guru, tak boleh main tembak-tembak tau kah? Kita bertanggungjawab setiap kalimat itu di depan Allah SWT. Jangan ya. Hati-hati ya. Inqiyad maknanya menerima. Ya, kita ambil makna asas dulu. Menerima sama ada untuk dipakai atau ditolak. Itu inqiyad. Jadi kita terima itu. Sama ada kita sendiri mau pakai dia. Ataupun kita mau tolak. Dasarnya ada kau terima. Betul? Nah, Walid kiaskan begini ya. Walid kiaskan dalam satu... Ada pengajiannya. Walid tidak ingat kitabnya ya. Engkau perlu menerima apapun yang datang padamu. Ya. Bukan apapun dan siapapun yang datang dan pergi. Siapapun yang datang dan pergi daripadamu. Engkau perlu menerima. Catat di sini ada hikmahnya. Engkau perlu menerima siapapun dan apapun yang datang dan pergi daripadamu tanpa rasa apa? Tanpa rasa. Nah, terkait di sana tanpa ada rasa tidak puas hati, tanpa ada rasa mau marah, ya, tanpa ada rasa yang tidak baik. Seolah-olahnya begitu. Walid tidak tahu mau berayat-ayat itu. Tapi kurang lebih Walid terjemahkan ya, daripada Arabnya. Begitu. Ya, seolah-olah kita menerima. Kita perlu menerima apa dan siapapun yang datang kepada kita dan pergi. Kemudiannya pergi dia. Nah, dia apa dan siapapun yang datang kepada kita. Nah, dia membawa hal apapun.
membawa kepayahan apapun, kesusahan apapun dan kesenangan apapun pada kita. Nah, kemudian dia pergi. Kita di sana yang maksudnya tanpa ada rasa hati. Ya kan? Tanpa ada rasa hati apapun. Nah, itu maksud antara lain. Nah, katanya kenapa? Timbul tanda tanya, kenapa? Karena tidak ada sesuatu apapun dan tidak ada siapapun yang datang kepadamu dan pergi, melainkan dia meninggalkan pelajaran. Nah, teks itu. Ya. Karena apapun dan siapapun yang datang kepadamu dan kemudian pergi tanpa meninggalkan pelajaran. Nah, Walid mau bangun tulisku tidak larat sudah. Ini pun pegang picit-picit saja ini. Nah, boleh tulis tulis. Justru jika dia meninggalkan pelajaran yang baik bagimu, tidakkah itu satu keberuntungan? Tidakkah itu satu untung? Satu keberuntungan? Atau dia meninggalkan pelajaran buruk bagimu, tidakkah itu lebih untung? Catat ya, bukan senang aku mau terjemah ini. Ini cakap para awliya Allah Subhanahu wa taala. Lagi bersimpul-simpul. Justru, yang kedua justrunya. Bersyukurlah. Bersyukurlah karena itu lebih baik dan mendekatkanmu dengan Rabbmu. Nah, dia tidak tahu dia syairkan, dia apakah. Tapi teks Arabnya, nah itulah terjemahannya. Dan ini orang bercakap dengan hikmah. Masnawi. Al-Masnawi. Boleh sedang tunggu tafsirnya mau sampai sudah. Mas sampai Malaysia sudah. Sampai itu aku tidak keluar bilik, baca saja, baca, mati baca saja. Ha? Al-Masnawi. Teks asalnya dalam bahasa Persian, dalam bahasa Parsi. Kemudian diterjemahkan kepada bahasa stan, sebelah stan sana. Kan? Karena dia orang Khorasan gitu kan, dia berkembang di sebelah Kazakhstan, Uzbekistan, apa stan semua. Nah, kecuali Sudan dan sebagainya. Afghanistan masuk. Sudan tidak masuk. Kemudian diterjemahkan kepada bahasa Turki dan berkembang dalam bahasa Turki yang paling banyak. Ada berapa cetakan, berapa kali percetakan, beratus percetakan sudah. Kebanyakannya dalam bahasa Turki. Kemudian barulah ke bahasa Jerman, ke bahasa Prancis, ke bahasa macam-macam termasuk bahasa Inggris. Tidak ada terjemahan dalam bahasa Melayu. Inilah julung-julung kalinya diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Okey, baca siapa? Baca. Kau baca Mizi, kau punya tulis tadi. Tengok. Itu yang ku marah kamu orang kadang tertinggal lah, itulah, inilah. Jul kau. Kau pun tertinggal juga bawa kau dengan Mizi sama saja. Datang kerja 9.30, 10.30 kona sudah. Hilang sudah. Aku bangun-bangun cari mana si Jul. Tiada sudah. Bilang mau kumpul tik kambing. Aku pun mau keluar mau buat kerja tik kambing juga, Pak. Nah, sekali datang, backhoe tayap angin tiada. Apa kena mengena backhoe dengan kumpul tik kambing? Kumpul dah? Habis sudah? Di ujung-ujung sudah? Kumpul sudah? Okey, Pak. Besok ambil. Jadi,
Dia orang tidak kerja pagi, dia orang kerja petang. Pagi dia orang datang setting-setting saja begitu kan Jul kan? Nah bagus. Itu cara kontraktor memang begitu. Okey. Baca. Kau baca rentau kau punya tulisan. Kenapa pendek? Yang boleh cakap tadi semua tu terjemahan tau kah? Aku susah payah terjemah dari Arab punya bahasa. Kamu orang catat sikit saja. Baca. Kau mau dengar? Justru jika ia meninggalkanmu dengan pengajaran, bukankah itu keberuntungan? Jika ia meninggalkanmu dengan keburukan, bukankah itu pengajaran? Salah. Untung juga itu kan. Di situ disebut untung juga. Satu disebut jika ia meninggalkanmu dengan kebaikan. Bukankah itu satu keberuntungan? Nah, jika dia meninggalkanmu dengan sesuatu keburukan. Nah, itu juga keuntungan. Begitu, Pak. Nah, tiba-tiba datang peranginan apa semua itu. Apa hal? Merepek. Aku melihat perempuan-perempuan ini merepek macam mana pula. Lina, kau baca. Geleng kepala saja. Kau pun tidak tahu apa kau tulis. Mau ambil pengajaran macam mana? Barangkali Mimi yang paling bagus. Mimi. Baca kau tulis apa? Mimi kita boleh suruh baca saja. Dia punya suara dia masuk dalam. Suaranya di sini. Di hatinya. Tahu kah? Kau tiba-tiba sambal belacan apa semua keluar kenapa? Bukankah? Okey, terus. Nah, yang kedua itu bukan disebut keberuntungan. Yang kedua itu disebut juga keuntungan. Boleh berdasarkan kepada teks Arab langsung itu. Nanti datang Al-Masnawi kita boleh buka. Terus. Okey. Mau tanya Atul pun, Atul nampak macam ketar-ketar saja. Berarti dia pun takut salah dia tulis itu. Kan Atul kan? Okey, jadi kesimpulannya, kita ringkaskan ya. Jadi kesimpulannya apa? Kesimpulannya itulah rendahkanlah hatimu. Itu. Ya. Terkait kerohanian boleh dimaksudkan. Nanti kalau luar daripada kerohanian, luar daripada cerita rohaniah ni, macam-macam lah tafsirannya. Kan? Kita boleh dengar rendah hati maknanya begini, rendah hati maknanya begitu, rendah hati. Macam-macam. Tawaduk lah. Tawaduk pun dimaknakan dengan rendah hati juga. Ya kan? Jadi macam-macam terjemahan, macam-macam tafsiran. Jadi kita fokus, kita punya tafsiran ini menjurus kepada kerohanian yang sedang kita bincang. Maksudnya begitu. Jadi kita fokus kepada satu pemaknaan tu lah supaya kita mudah. Okey? Jadi disebutkan apa tadi? Disebutkan rendahkanlah, kenalilah dirimu sendiri dan
rendahkanlah hatimu. Kita tercari-cari makna rendah hati. Supaya kita tidak terlibat dengan makna-makna yang agak bersifat jasmaniah langsung. Kita nak makna-makna yang terlibat dengan rohaniah. Jadi kita bawakan majas tentang menerima apa dan siapa itu tadi. Itu majas kiasan untuk memberi pemaknaan rendahkanlah hati. Itulah dia. Jadi kalau kita tengok daripada majas itu, rendah hati ini berarti kita menerima dengan tenang. Sama ada yang apapun yang datang kepada kita yang membawa kebaikan ataupun kemudaratan. Atau siapapun yang datang kepada kita bawa kebaikan ataupun kemudaratan. Kita pandang dua-dua tu sebenarnya tak ada apa. Allah hantar kepada kita untuk beri pelajaran kepada kita. Kita pandang macam tu seolah-olahnya. Ya kan? Nah, berlaku kepada kita, datang-datang baik-baik dengan kita, kencing kita duit kita. Nah, jadi soal jasmaniah kita nak tuntut, kita nak minta itu hal yang tidak pernah dibantah, ya. Tidak ada bantahan dalam konteks kerohanian. Tapi bagaimana rasa dan perasaan kita, bagaimana rohaniah kita? Itu tadi. Ya kan? Nah, rohaniah kita melihat bahawa ini adalah pelajaran. Ini adalah ilmu. Langsung tidak langsung memang ada kebenarannya kan? Orang kalau datang baik, sembang agama bagus, tolong doa saya nak pergi umrah, tolong doa saya begini. Itulah syaitan. Nah, sekurang-kurangnya pelajarannya begitu, betul? Kalau datang ustaz, saya memang tak tahu apa ustaz, saya memang ni, tolonglah ajak saya macam mana. Itu betul. Faham kan? Contoh, boleh sebut dia sebagai contoh. Tapi dalam konteks majas tadi, tidak kira apa-apa. Dia memberi kita implikasi buruk atau dia memberi kepada kita implikasi baik. Nah, dua-dua ada pelajaran. Allah hantar kepada kita. Ya, dasarnya tidak ada siapa boleh melakukan itu melainkan Allah, betul? Allah hantar kepada kita untuk memberi kita pelajaran, memberi kita ilmu. Nah, keberuntungannya di mana? Di ilmu itu. Siapa boleh mengajar kita? Faham tak? Nah, selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala memberi ilmu kepada kita percuma, nah siapa lagi? Baginda Nabi SAW memberikan kepada kita ilmu percuma, siapa lagi? Nah, siapa lagi? Urutan itu perlu ditanya di dalam diri kita. Paham tak? Nah, itu. Paham betul? Nah, Allah memberikan kau ilmu percuma saja, kau boleh hidup sampai sekarang. Berapa tahun umur kau? 19, 18, bunga sedang kembang. Hati-hati. Begitu. Kan? Allah kasih ilmu kepada kau Jul, kau boleh hidup sampai hari ini. Berapa tahun umur kau? Bang Jul? 20? Kau pandai-pandai saja midi. Tampar kau. Nah, 20 tahun sudah. Tahu sudah Jul, ini baik, ini buruk, ini bahaya, ini jadi begini, itu jadi kalau racing jadi begini. Tahu sudah Jul? Kalau bawa anak darah orang jadi begitu. Tahu sudah kan? Paham kan, Dina? Berarti Abang Jul adalah orang yang baik. Karena dia tahu baik buruknya. Tahu tak? Begitu. Masya Allah, tabarakallah. Nah, jadi apa? Mau tafsir apa lagi? Yang terbaik adalah syukur. Ya. Yang terbaik adalah kau mensyukuri. Alhamdulillah. Alhamdulillah kerana memberikan kepadaku pengetahuan. Alhamdulillah kerana memberikan kepadaku ilmu. Alhamdulillah kerana Alhamdulillah. Itu yang terbaik. Bukan kau pegang buku, kau hempas, kau pegang cermin, kau baling, kau pegang periuk, kau... Nah, mau beli periuk lain pula. Kau pegang segala apa yang ada, kau campak sana, kau campak sini. Nah, nanti datang kewarasan, kau kira apa? Microwave 1000. Periuk 500. Total semua dekat 10,000 kau buang campak begitu saja. Kerana apa? Kerana kemarahan. Tidakkah itu kebodohan? Nah, pertanyaan yang mungkin
takhrij daripada majaz tadi? Tidakkah itu kebodohan? Ya kan? Nah, kalau tadi keberuntungan karena ilmu, baik dan buruk adalah keberuntungan karena ilmu, Masya Allah. Nah, sekarang lawan daripada baik itu tadi, nah, tidakkah itu keburukan? Tidakkah ini keburukan? Tidakkah itu keburukan? Betul kan? Jadi itu lawan. Jadi berdasarkan kepada hal itu, perhatikan, fikirkan. Kita pun tidak sempat menyambung yang sambungan itu. Kurang-kurangnya kita berbincang detail ini. Ya, jadi perhatikan, fikirkan. Mudah-mudahan ianya menjadi asas yang bagus untuk kita memahami sifat ataupun yang kita sebutkan bagian daripada kepribadian yang perlu kita singkirkan, jauhkan. Lari daripadanya. Jangan ada langsung pada kita. Sombong dan takbur. Ya. Amin ya rabbal alamin. Kita berhenti di situ kemudian kata musannif wallahu a'lam. Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Ada soalan kah? Oh, ini dah boleh mengajak sikit. Asal tak sedap diri pula. Boleh mengajak sikit dah tak sedap diri pula lah. Aduh, insyaAllah. Ya. Sat. Tang mana duduknya, khabar. Okey. Tang mana? Oh, majaz tadi ya? Okey. Boleh. Tapi saya teks Arab dia tak sebut lagu tu, saya terjemah. Bila saya terjemah tu, teks Arab tak sebut lagu tu, saya sebutlah. Jadi kita nak menyebut as Sikandar. Jadi premier dia. Jadi is the premier information. Sekarang bila kau nak terjemah dia, tafsir dia balik, dia jadi Sikandar information. Jadi data kedua ni kita nak tambah guna, tambah tak ada hal pun kan, betul sudah. Okey. Wallahu a'lam. Lain ada soalan? Tak ada apa. Alhamdulillah, terima kasih. Itu soalan-soalan yang canggih lagu tu kan. Baik. Clear. Kamu tanya betul? Tiada. Mana kau faham betul-betul faham tu. Nah, dia keadaan tiga saja. Tiada kerana betul-betul faham. Yang kedua, tiada soalan kerana apa ya? Kerana tidak faham. Yang dua kan. Dan yang ketiga, tiada soalan kerana tidak berani mau tanya. Takut orang bilang nanti kita bodoh. Ya kan? Takut orang bilang nanti kita tidak tahu. Nah, yang dua itu kena buang dari kita. Mau tanya takut orang kata kita bodoh, takut orang kata kita apa, itu perlu buang. Ya kan? Karena tidak ada orang yang datang dengan tahu. Walaupun datang dengan penuh kebodohan. Orang sekampung saja fikir, apa ini. Sehingga Allah membuka secara ilmu. Begitu kan? Ini sama saja. Nah, yang kedua, tidak tahu. Nah, itu kena buang juga. Ya? Karena semakin kita belajar, kita sepatutnya semakin tahu. Bukan semakin tidak tahu. Dari sudut ilmunya. Tapi dari sudut kerendahan hatinya. Nah, semakin kita tidak tahu. Ya? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin. Waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratikal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana aftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allahumma ighfir lana dhunubana